Descriptors. Do you want to be able to describe something in more specificity? Is it small? Is it beautiful? Is it stupid? Icelandic adjectives are fun, flexible, and sometimes brutally direct. Heimskur, heimskur, heimskur. Heimskur, heimskur, heimskur. Heimsk, heimsk, heimsk. Stupid, dumb. Latur, latur, latur. Löt, löt, löt. Lazy, lazy. Sætur, sætur, sætur. Sæt, sæt, sæt. Cute. Literal translation, sweet. Fallegur, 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 fallegur. Falleg, falleg, falleg. Fallegt, fallegt, fallegt. Beautiful, beautiful. Ljótur, ljótur, ljótur. Ljót, ljót, ljót. Ugly, ugly. Stór, stór, stór. Stór, stór, stór. Stórt, stórt, stórt. Big, big. Lítill, lítill, lítill. Lítil, lítill, lítill. Lítið, lítið, lítið. Small, small. Fljótur, fljótur, fljótur. Fljót, fljót, fljót. Fast. Hægur, hægur, hægur. Hæg, hæg, hæg. Slow, slow. Sterkur, sterkur, sterkur. Sterk, sterk, sterk. Strong, strong. So hey, thank you for watching, and if you're ready to start learning Icelandic with me, check out the links below. I've got online courses, free resources, and one-on-one lessons. Takk fyrir og bless bless.